na inkere aro twaunganire na ba MCA ba Kisii County Assembly ase ring'ani abagaka babagusii bachora omoske Fred Matiang'i abo omoteneneri bwa abagusii buna omonogerio bwa abagusii engaki yara eri entame kuri omogaka Nyakyale ngo agachaka ritaya bagusii mbanya gochora oyo komobwatia bono bachire abagaka baikaransa bakaricha bakamochora abo omonogeri bwa abagusii toise korigereria chinsemo chinde buna Sigisi mbabwate oyobo tokogenda Bogere mbabwate Raila tokogenda Western mbabwate Mudavadi tokogenda Sabakalenjin mbabwate Gideon Moi tokogenda Bumansai mbabwate oyobo na intugusii buna omogusii na intutwanchirarire ng'a omogaka Matiang'i abo omonogeri bwa abagusii naende aba MCA abachumbe baito bonsi na Nyamira Kisii ya Nyamira twanchiranire lakini oyo orapinge egente gekio omogusii igo obongo bwaye borabe buna amamiri buya mono buna abagaka bakorire ng'ana engiya mono naende na omogusii nabagoteba ng'a ase abagaka bare ng'ana nyanya gosareka igo bakorire omoremo omuya na intwe buna aba MCA ba Kisii County nigo twachire ase okworokia ng'a etokobaunga mukono ase amang'ana ayega bachakire naende toirane ase chiwodi chiaito totebia abanto baito chingaki chiria ekero chigocha kobekwa togocha koumerana buna omogusii komoa okoboko oyo minto Fred Matiang'i twensi tochamo erinde eri tosapotie eng'ana eyeiga boigo nigo togosaba oyo minto Dr. Matiang'i ancherane eng'ana eyeiga ekiagera nigo achorirwe nde ntomanyete ng'a omonto ogochorwa buna omorai niga agochorwa na Nyasaye igo Nyasaye oeteire ase abagaka abaiga komochora na intwe twasapotiri amang'ana aywo koreng'ana buna abagaka abaiga banyabekire.